Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah sepeda mesin 50 cc. Untuk tangganya ini adalah coil hitam dan biru. Bagian mesin, knalpot. Cara pemasangannya ini digapit, diruji. Ini gas, mematikan yang ini, switch off. Ini koplingnya, kopling. Tangkinya ini isinya sekitar 1 liter maksimal. Mungkin gitu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.